Hmm. Visit. Dari kusen jendela laron. Laron dari kusen jendela ini. Laron-laron kecil. Banyak banget laron. Ya. Wes. Lihat sampai ke badan-badan laron. Oh. Oh. Di tembok penuh laron. Dari apa, jendela. Belum musim hujan nih, belum ada hujan, udah banyak laron. Wih.
Hujan berarti ya. Nah, lihat laron dalam rumah. Sampai keluar-keluar. Wih, sampai masuk kamar mandi. Laron dalam rumah. Siapa dulu? Ini. Keras emang tuh. Pak itu Pak. Tolong Pak, pindah tuh. Sesuatu yang jarang terjadi nih, laron dalam rumah, dari depan sampai ke belakang rumah, sampai ke dalam rumah, ke dapur. Pada umumnya laron ini keluarnya kalau musim hujan. Ini musim kemarau ini. Lagi panas-panasnya cuaca ini. Terpaksa dalam rumah digelap-gelapkan.